Hi guys, haini hai tei waisa lamsogo ani video, tamni hinkhe tini ni video hinkhe kuno vlog ya, just ang norok bai ani bwkhani kok share khainani tei nokni hamjakma bai ani channel 1K complete wngmani bagwi se ang norokno paiphlaiya hambai rinani bagwi tini phaio. Tamni hinkhe ang uansugwi maya ani channel khulokmani ekmatro 3 sapta, 4 sapta hai siko 1K complete wngwi paikha hinkhe ang belai kheno happy wngkha, belai kheno tongthokma mankha. Amo just ani bai ya, norokni hamjakmung bai, norok ano chajakmani bagwi se ang aswk jora kaui tabuk 1K complete wngmano, chini family 1K complete wngkha. Teibo norok omo hai kheno ano support khai thang tongdi, tamni hinkhe nokni support bai se ang aswk phano wngo. Aboni bagwi no jodi no norok tei kunu video naina muchung kha, tamo tamo content naina muchung kha hinkhe comment khai sadi, ang jotoni comment no porio tei reply bo rinai. Kungphuru somoi rok mai ang thangmano, hai phano ang porinai jephuru somoi mano. Aboni bagwi no ang tini ani mo tini kunu vlog kwrwi, just norok bai ang nokni mane ani bwkha bai norokno hambai rinani bagwi, paiphlaiya hambai rinani bagwi se ang phai. Hinkhe abono sana muchungo, nokni support bai, nokni hamjakmung bai se ang aswk kuchugo kao. Aboni bagwi no ano teibo support khai tongdi, teibo ani video no chajak kha hinkhe like, comment eba kwtal nai tongnai rokno bo ang paiphlaiya hambai rio, tamni hinkhe jodi ani video nai tongkha hinkhe ani video no subscribe, like khai ridi, tamni hinkhe teibo content alada alada teibo nokni bagwi twi daman ang chesta khai tongo. Aboni bagwi no tini video to aswk log rigrak, aboni bagwi no paiphlaiya hambai, hambai ribo se nokno ri paiya. Aboni bagwi ani slai okra eba ani slai cherai eba ani slai ani dol bayap rok jotono no hambai je ani video nai tongnai rokno. Aboni bagwi no tini video aswk no wngnai, tata, bye bye.